Тұрсын. Ананы көре салып, мен де эксперимент жасайын, көрейін өзім көзіменен деп, мынаны көрейін деп жатырмын мен, мына арзу жанна деген дегенді. Мына масқара болды ғой мынау, немене жейміз сонда? Арзу жеме, ананы жеме, ойбой, мынау жанып жатыр ай, масқара. Астапыралла, Құдай сақтасын. Бұлда не болды сонда? Қамырды иіліп, қамырды жайып көрейікші. Өлі, мынау қағаз сияқты жанып жатыр ғой. Не жеп жатырмыз, Құдай сақтасын. Астапыралла, мына бүршік бүршік көп. Мына жанғанын қара, қап қара бір бәле өліп жанып жатыр ана қара. Еще ана мына қара, мынаның есігін айналайын, қамыр жанып жатқан сияқтымыз ғой. Қамыр күйген кезде мұндай иіс шықпайды ғой. Өлі, не жеп жатырмыз сонда иә. Ужас, ужас мына, ойбай, айналайын, ойбай, туысқандарым, айналайын, бауырларым, жемеңдер мына бәлені. Мына масқара ғой, мына масқара ғой, ойбай. Оля, мына қара. Мына қамырды жақсаң бүйтіп жанбайды ғой мына қамырды. Мына ішінде не бар сонда? Не жеп жатырмыз? Шөп жеп жатырмыз ба? Ағаш жеп жатырмыз ба? Қағаз жеп жатырмыз ба? Немене бәле болып кетті? Мына ішінде бір грамм ұн жоқ ай. Мұнды қамырды отқа қойып, нан пісірген уақытта табаға күйсе, нан бүйтіп күймейді ғой. Мынада иіс те жоқ. Астапыралла, сұмдық ай. Мына жанысты қараңдар, алла сұмдық, Құдай қорықсын. Ойбай, көрмегенім не болсын енді. Енді мына қара, енді жүннің иісі шығып жатыр мынадан күйген. Ойбай, айналайын, жемеңдер құрсын, мынаны жемеңдер. Ойбай, жемеңдер.